Wow, mphulaphuli yayi-8 ke imizuzu ibethile intsimbi yesine Vukani Community Radio Station bile lithonsi ngulo mculo otsho kamnandi le mix ka-DJ Abza Gile. Mphulaphuli sitshilo ke sathi sinalo undwendwe lethu esathi sincokole nalo namhlanje estudio namhlanje ke uMiss Embrace Eastern Cape. Sisiwam masikubulise sikwamkele enkqubeni. Molo sisi wam. Kunjani? Ndiyaphila, kuhle kunjani ma? Ndiyaphila enkosi. Ndicela nje uxelele nje wabaphulaphuli kubana ingaba mhlawumbe uMihlali Bonasi ungubani? Maniqale ngobulisa abaphulaphuli bonke ekhaya abamameleyo. Yes. uMihlali nguyintombazana ena 18 years. Ihlala eIlinge Township. Yes. UnguMiss Embrace Eastern Cape 2026 Queen. Iqala nini lento Mihlali yokungenela into eqale nini lena yonobuhle udibene nayo phi? Okay, kukho usisi okuthiwa nguAnelisiwe Anita Kyalana. Uhlala eIlinge Township. Waqala i-pageant which is uMiss Ilinge Township. So ngo-2022 ndaqala ndaparticipate phaa kuMiss Ilinge Township. Yaqala phaa ke i-ambition yam ye-modeling. Unfortunately zange ndikwazi uphumelela, but loo nto zange indenze ndiyeke. Ndahamba ndaya kuMiss Schools Eastern Cape which is ulapha eKomani. Wayesenziwa ngubhuti Nyangintaka, but still nalapho zange ndiphumelele. Azange ndiyeke ke ndahamba ndaya eKatikati ndangenela uMiss Ubuntu Bethu SA 2020. It was 2024, yes. So ndangenela phana ndafumana ke ngoku ithuba loba mandiphumelele ndaba yi-queen kaMiss Ubuntu Bethu. Yaqala apho ke indaba yam yoba ndiyithande kakhulu imodeling kwade kwalapha ke ndayongenela e-Elliot kuMiss Embrace. Ndiyakuva uthe ekuqaleni wangenela, unfortunately wangayekeleli. Yintoni mhlawumbi into eyayikupusha waqonda uba jonga andizuyiyeka le nto de ndiyifumane? And also ingaba mhlawumbe xa ujongile le nto yayibangela ukubana ungayeki xa ujongile uyifumene? Into eyayindipusha ke yazi bendithanda ubukela oMiss South Africa noMiss Universe apha eTV-ni qho ke xa ilelo xesha bendithanda ukubukela phana. So the more ndiyibukela the more ndifunda nam and bendifumana ii-motivations from abantu be-pageantry besithi i-modeling is not only about winning. So it is also about giving back to the community. And ke mna ke into endenza uba mandipushe ndiyayithanda kakhulu i-community yam. So bendiqonda noba ndikawini but ndizawukwazi uba ndiphumelele still ngoku ndingekawini ndizawukwazi still unceda i-community yam. And ngoku sendiwinile ke ngoku ndiyifumene kakade into bendiyifuna, because with this crown ndiyakwazi uphinde ndincede i-community yam ngoku ndine-crown, because modeling is not only about ukuhamba ucondoba abantu babone ubuhle bakho. So Alright, uthi bana hayi ufuna unceda i-community. Ingaba mhlawumbe loluphi olu hlobo lokunceda othetha ngalo? Ngoba uthi hayi ayipheleli phaa estage ekubana sinxibeni ii-heels qha uMihlali simbone estage. uMihlali uyakwazi uyinceda i-society okanye i-community yakhe. Ingaba mhlawumbe yeyiphi le ndlela wena Mihlali othi mna ndiyinceda ngolu hlobo now that ndiphumelele ndinguMiss Embrace awalapha ke e-Eastern Cape 2026, mna i-society okanye i-community yam ndiyinceda ngolu hlobo? Okay, ndiyabulela kakhulu ngalo mbuzo wakho. Eyam i-community ndiqale ngoba ndiqala i-soup kitchen last year emveni koba ndiwine kuMiss Ubuntu Bethu. Ndaqala i-soup kitchen, it was iMandela Day. Ndaqala i-soup kitchen yam
unceda ndaqokelela bonke abantwana ba-underprivileged and kukho abantwana abancinci abahlala ilinge abaphantsi kosis Anelisiwe Tyalana. So bendi-assista phaa kuye kwi-modelling classes ndibancede babuilde i-confidence because abanye ba-insecure. So bendincedana ngaloo nto and also bendithanda ke unikisa ngeempahla ebantwaneni. Nangoku ndinayo ibhoksi yam phaa encinci, bakhona abantu baphaa kwi-community yam abane bazisa iimpahla zabo ezincinci okanye bazithenge. So then ndimane ndifaka kulaa box yam, xa seyigcwelile laa box yam ndiyanikisa ngabantwana kwi-community. All right, ingaba mhlawumbe xa ujongi njengongusitsho usithi bana i-society uyayinceda nabantu mhlawumbe abangathathi ntweni, njengobusitsho usithi abantu aba-underprivileged uyancedisana nabo. Ingaba mhlawumbe i-society ithatha njani loo nto okanye iyayiqaphela imisebenzi le wena oyenzayo, ukanti ke yona ikhawulelana njani nawe nanjengomntu othi hayi mna ndinombono okanye entliziyweni yam ndinento yokubana i-community yam ndikwazi ukuyinceda. Ingaba mhlawumbe yona ikhawulelana njani i-community ukuncedisana nawo nalo mbono wakho? I-community yam iyawukhalela kakhulu lo mbono because bakhona abantu, umzekelo kukhona ootishala abasezikolweni, bakhona ke oosomabhizinesi abaphaa kwaphaa ilinge bayakwazi udoneyitha towards into yam ye-soup kitchen. Kahle kahle i-soup kitchen ayenziwa ndim, but with the help of i-community yam ngabo abayenzi ba yenzeke i-soup kitchen and i-community yam iyayonwabela kakhulu because izisa utshintsho kuyo i-community and abantwana abanintsi iyabaqoqosha. Kweli cala labantwana abancinci aba ndibangenisa ii-modelling classes baphantsi kosis Anelisiwe Tyalana iyabaqoqosha kakhulu, ibasusa kwii-drugs. Ngamanye amaxesha ke bakhona abanye abantwana abathanda ke bafune ii-advisors. So ngamanye amaxesha iyabanceda kakhulu because bake bafumane nexesha uba bancokole nomntu. Ngamanye amaxesha kunzima uthetha nomntu omdala, but xa ufumene ixesha loba ufumane nomntu olingana nawe uthethe naye akunike noko ingcebiso kuzawuba lula kakhulu. All right, njengoba usitsho wena ukubana noko awukakafiki noko ku-20 years, ingaba mhlawumbe yeyiphi age group enitargetileyo phaa ke kwi-modelling? Kwi-modelling siqala from abantwana abana-5 years because khona ke umntana endimthanda kakhulu omele abantwana abancinci, which is uNiyole Qhayiso ngowalapha eKomani. Yena laa mntana I think she is 5 okanye 6 years, but imodeling wayibonakalisa uba imodeling iyaqala nasebantwaneni. Okay. And sithetha njengoku ungu-Miss World Imperial Beauties South Africa, wayesimela ePretoria. Oh wow. So iqala ku-5 years ide yophela ku-23 years, yes. 23 years. All right, konje uthi kubani? Ku-5 years iyophela ku-23 years. 5 years to 23 years. Ndenzela uba nomphulaphula opha ekhaya othi nam ndiyabawela ukuyijoyina le nto yokungenela, ngoba ke enyanisweni kona ungenela yinto entle. Ndikhe ndinibone xa nihamba estage ndibona uba nkosi yam intle le nto. Ingaba mhlawumbe lithini ilizwi lakho Mihlali kumntu omtsha opha ekhaya kakhulukazi kwii-ladies othi hayi mna ndiyabawela kusasa ukuba yinxalenye yokungenela, enze kanjani? Firstly, ngase ndithi, dear black child, your dream is valid. A dream is a picture of possibilities, so don't let dreams stay as dreams. Iphupha alifi umnikazi esaphila. So umntu onokulangazelela uba angenele imodeling okanye ayenze loo nto, lixesha loba makathathe amanyathelo because laa nto ayilangazelelayo ayizomzela. Funeki ibe nguye oyiyelayo and xa eyiyela aphushe i-effort. Ndiyabulela. All right, uthi hayi
funeka uyilangazelele uputhe effort. So kuyenzeka into yobana nyhani umntu alangazelele angayilangazeleli into, and then kwenzeka ntoni xa umntu engayilangazeleli into, just amazwi wakho okugqibela, and then ube sowusitsho mhlawumbe umphulaphuli xa ekufuna ukufumana phi. Xa umuntu esenza into engayilangazeleli ivele aphele endleleni atyhafe. Sure. Because yinto ayenza engayithandi. Umzekelo, if uyenza ungayithandi into, for umzekelo mna ndaqale ndadlala i-netball ngenxa yokuba iitshomi zam zazindishiya qho zimane zisiya epracticini. Ndiqonde nam mane ndisiya phaa kule practice ye-netball, but kuba mna zandingeyonto mna endiyilangazelelayo ndiyenza because of iitshomi zam ziyayenza. So mna ndaphelela endleleni, but bona baqhubekeka ne-netball, bebonisa ukuthi bayayithanda le nto. So umntu oyenza into engayithandi, mna ndivele ndithi makavele ayiyeke, ahlale phantsi azifunde ade ayazi into ayifunayo yena. Kubabukeli abandifunayo ndiyafumaneka ke kuFacebook. Sure. NdinguMiss Babiana kuFacebook. Ndiyafumaneka nakuWhatsApp kwinamba yam ithi 079 104 37 47. Ndiyayiphinda ithi 079 104 37 47. Ndiyabulela. Alright, siyabulela kakhulu Mihlali ngexesha lakho ntombi. Siyabulela nakum. Enkosi.